Stroymaterial kerek pa? Xabarlas kerek bolıp atsa, yaqshı ma, aǵa? Stroymaterial kerek pa, brat? Awa. Kelse beri. Serik, stroymaterialshik ǵoy, короче. Brat, jay salıp atsań ba? Awa. Olay bolsa, shiferdan baslasa, brat. E, nege? Erteń jawın jawıp ketedi ǵo. Astında jumıs isley bereseń de arqayın. Oybay, brat, tashka alsa, jayıńnıń tórt qaptalına tórt tashkanı qoyasań ǵo tek. E, nege? Aw, erteń snosqa jayıń ketip qalǵan gezde buzıp júrmeyseń de jayıńdı. Tórt qaptalına qoyasań, aydap любой centrda jasaysań ba, qálegen jerińe aparıp taslaysań ǵo. Brat, bolmasa jip bereyin ba? Ber. Jiberdim, aǵa. Sezdiń ba? Brat, úylengen shıǵarsań, e? Yaq. Úylenbediń ba ne? Yaq. Jasıń neshege keldi? 31ge. 31ge kelip úylenbediń? Awa. Onda, aǵa, bir nármánli aǵash kórsheyshi sen. Onda ma? Endi úydegiler hám qarǵaytın bolǵan shıǵar, háy, haywan, aǵashqa úylengir dep. Usı jasıńa kelip úylenbegenseń. Bolmasa, nármánli aǵashlardıń nómeri bar, aǵa, bereyin. Aǵa, úylenejaqpan, sol toydıń háreketi ǵo. Úylenejaqsań ba? Awa. Onda mına pol taxtaydı kór, aǵa. Nara naq. Onday ǵoy. Aw, túnde shıyqıldamaydı ǵo, aǵa. Ты горишь, как огонь, я, у меня агония. Ты горишь, как огонь, я, у меня агония. Oy, bále, qara qan. Ягода малинка, оп-оп-оп. Да-да-да, вот так и говорит. Давай, давай, давай. Чё, как ты? Yoq, вообще. E, bratishka, o qayaqtan kiyatsań? Sigaret bar ma? Sigaret, o, sigaret alıp júretin balalar. Qow, hey, ne qılajaqsań? Mına saǵat zaya ǵo qolıńa, janım. Erteń toyım bar ǵo meniń. Shesh beri. Shesh ashkiydi, oń bolsın. Родной, raxmet ǵo, mınaw raxmet ǵo. Erteń toyım bar dep ediń. Toy bar edi ǵo, brat. Mine ǵo, saǵan kostyum shalbar ǵo, mine, taza kostyum shalbar, mine. Toy отказ, brat. Отказ bolıp qaldı, brat. Úylenbeytin, ajırasqan ana nesi mına. Mına saǵatıńız, mına sigaretińiz saǵan. Shekpeń, yaqshı? Babilan, bom, babilan, bom, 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 babilan. Qızlar, basıńızdan ótken bolsa, layk, komment jazıń. Atabek, men sizdi siz dep shaqırsam jaqsı ma, sen dep shaqırsam jaqsı ma? A, siz ba? Ne qılıp atırsız sonda? Instagramǵa istoriyama ekewimizdiń súwretimizdi qoysaq, siz de qoyasız ba? Janım, janı, janı, janı. Meni jaqsı kóresiz ba? A, onda ıspatlań qáne, qáytip jaqsı kóresiz? Awa, janım. Uyqıdan turıńshı. Awa, shayıńızdı iship, tezirek oqıwǵa ketiń. Keshe ózińiz zvonit etip oyatıp jiber dedińiz ǵo. Men qashshan turǵanım, shay demlep, awqat istep atırman házir. Davay, erteń Bumerge barayıq, janım. Biraq schettı men tóleymen, yaqshı ma? Yaǵo, onda siz tóleseńiz barmayman men. Yaqshı, endigisinde men tóleymen, ha? Janım, mennen de sulıw qız shıqsa, sóylesip ketetin shıǵarsız, ya? Sóylespeysiz ba? Janım, maǵan sadıq ózi. Qoysaq, qoysaq, yaqshı ma? Ulıwma jaqpay qaldıń maǵan, qap-qara bolıp kesip. Davay! Ele de 3 kún sóylesippen, bir ay sóyleskende qanday boladı? E? Jazbay-aq qoyıwım kerek eken. Ne zat? He? Ne zat? Aw, bir qızǵa jazıp atır edim, bratı bolıp shıqtı da. Endi? Nómerińdi ber deydi, Góne qalaǵa qarap kel deydi, sóylesip alayıq. Biziń nomerdi bersheyshi. Ya, ózim sheshemen, ne qılasań? Biziń nomerdi ber, Serik. Joramsań ǵo. Men seniń jorańman. Biziń nomerdi ber, ózim barıp sóylesemen. Yaǵo. Góne qalaǵa barıw kerek pa? Awa. Boldı, ózim bar. Biziń nomerdi berip jiber. Raxmet, jora. Jora? Jorańman ǵo seniń. Ey, Serik. Ne nárseń joq? 1xBetten 4 million qarızǵa kirip kettim. Endi ne qılasań? Aqsha tabıw kerek. Aqsha bar ma, jora? Mende bar, biraq ol kontraktıma dep qoyıppan da, Serik. Berip tursa 4 million tek. Salamız, srazı shıǵarıp alamız. Úydiń ishi kontraktıńa ber dep ne qılıp edi da, Serik. Tólemeseń, oqıwdan quwıp jiberedi. Joram emesseń ba, usınday waqıtta kómek beretin? Jorańman biraq. Boldı, boldı. Joramsań ǵo. Joramsań ǵo? Berip tursa, qaytaraman, jora, srazı qaytaraman. Bazarbaev Ruslan, kontrakt tólemegeniń ushın oqıwdan shetletildiń. Oqıwdan shetletildiń. Ruslan, jorajan, meni qutqar. Ne búldirdiń jáne, Serik? Magazinge urlıqqa túsip, kameraǵa túsip qaldım. Ústine jazıp qamatajaq meni. Ruslan, qutqarshı meni. Men ne qılaman, Serik, men ne qılaman endi? Men qamaqqa ketsem ne bolatının bileseń be, Ruslan? Hámme zatımnan ayırılaman men. Sen oqıwıń joq ǵoy, jora. Moynıńa alsa, iltimas. Men qalay moynıma alaman, Serik? Joram emesseń ba sen meniń, Ruslan? Jorańman biraq. Moynıma alaman, jora, ózim. Jora, raxmet. Raxmet, jora. Maǵan ókpeń joq pa? Saǵan ókpem joq, Serik. Raxmet. Biraq bir iltimasım bar. Qanday iltimas, jora? Isleymen ǵo. Endigide kotıńdı qısıp júrshi. Iltimas. Brat, shashtı qaytıp alayın, eki qaptalın alıp, ústin qaldırıp, futbolist Ronaldolarǵa uqsatıp alayın ba? Bolmasa bar ǵo, brat, tómengi mına jerdi shashıńızdı túsirip, oqımıslı qılıp alayın ba, brat? Bolmasa, brat, negrlerge uqsap shıqır qılıp alayın ba? Qaytıp alayın, brat? Bolmasa ekige shashıńızdı ayırıp jiberip, koreyslerdikiндей qılıp alıp bereyin ba, brat? Qaytıp alayın? Kótiń qısıp alsa. Baxon, uyıqlap atırsań ba? Saǵan bir esap bereyin ba? Esap? 500 alıw 250. Tur, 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 tur. 13. Tur, tur, tur. Tur, tur. 500 alıw 250, kóbeytiw 13, alıw 82, qosıw 18, alıw 24. Neshe boladı? Qayda ma? Onda ne kestirip otırsań, metall arifmetika esaplaytın adamlarǵa uqsap dep? Men esaplap atqan shıǵar desem seni. Qolım kúyip qaldı, joq qoyshı. Oraza uslap júrgen gezde kóshede mashın qısıp ótse. O, ho, ho, mınaw jilli me mına adam? O, mama, mınaw adamdı qısıp ótken emes mınaw. Jilli. O, Al oraza tawsılǵannan keyin. Ho, ya, anaǵa basıń islemey me? Ey, ey, sen basıń islemey me? Tupoysań. Ay, bul adam bolmaydı. Bul adam. Otıramız, boп па? Tek erkin. Qalay, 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 qalay? Al, qalay shıqtıńız úylerińizden? Qatınlarıńızǵa ne ayttıńız? Ya, men ayttım qatınǵa. E, qatın dedim, otırıspaqqa baratpan dedim. Ne barıp otırasań dep atırıp edi. Jaǵanıń astına pańq ettirdim. Odan keyin kettim otırıspaqqa. Молодец. Sen óziń qalay shıqtıń ózi? Oy, meniki ańsat ǵoy. Házir kelemen dedim qatınǵa. Al, qayaqqa baratsań dedi. He, dedim, boldı. Biz bir he ǵoy bizde. Kúnine bir he jetedi. Xosh, xosh. Молодец. Sen qalay shıqtıń al? Endi men de ketip baratır edim. Qayaqqa baratırsız dedi. Dep mańlayınan súydim. Janım, mına shokolad saǵan. Qasına 500 mıń, mınaw saǵan. Qaytarsın, saǵan gúl menen kelemen dedim. Qızıq. Ya, o ne? Ядерную малинку, оп-оп, крутит головой, залетает. Men oqıwǵa kirdim al. O, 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 galstuk oń bolsın. Raxmet, bir minut, qaramay tur. Ey, oynap aytaman. Oqıwdıń birinshi kúni qalay boldı? Bardak boldı ǵoy birinshi kúnine. Hár muǵallim keledi, "E, birinshi kurslar, berman kel. E, birinshi kurslar, berman kel," dep, arman-berman súyredi ǵoy. Bazar stoyanka bar ma, studentke degen tolıp ketken ǵoy. Appaq ana inkubator shójelerge uqsap, appaq bolıp júr ǵoy ananday. Bir обидно bolǵan jeri bar ma, bayaǵı sońǵı qońırawda mına jerge otırǵızıp qońıraw shertken qızlar bar emes pa? Solar menen oqıp júrmiz ǵoy. 2003, 2004 ǵoy. Taza kiyimmen qızlardı sındırǵan shıǵarsań, ya? Ya ǵo, taza kiyimi qurısın. Ana tufli bar ma, ayaqtı degen jep qoydı ǵoy. Ayaq degen mázel-mázel bolıp atır ǵoy. Muǵallimler menen tanıstıńız ba? Awa, tanıstıq al. Hár muǵallim keldi de, "Erteń sessiyada maǵan aqsha berip júrmeń. Ózlerińizdiń kúshińiz benen kiresiz. Jáne táńki degen zattı aydamań," dedi ǵoy al, ras. Rastan hám sonday ma? Kóreseń ǵoy. Qızıq bolǵan jeri bar ma, 2002-niń balası kelip, "Men seniń betińmen," dep qatayıp tur ma? Sóytip? Ne qıldıń? 100 mıń somnı qolına ustattıq, kafege otıra ǵoy dep. Eki para oqıdıńız? Eki para oqıdıq, konturdı bastıq ǵoy balalar menen. Oqıwdıń birinshi kúni sóytip ótti ma? Meniki sóytip ótti. Sizlerdiki qalay boldı, birinshi kurslar?